Kra lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Segmi d-yeɛlem lefjer deg ttariq n bunadem, argaz amezwaru i d-ibedden d lmital fell-aɣ armi d ass-agi d Sidna Ibrahim, Xalil Allah, baba-s n lmumnin irkul. Ɣef wayagi, ilzem-aɣ i kra n nnubat ad nmeyyez tikli-ines, iwakken ula d nekkni, ulamma ur nezmir ara ad naweḍ ɣur-s deg wayen illa, ad t-nɛaned, iwakken ma yella wamek, ad nuɣal mačči kan d iqeddacen n Ṛebbi, lameɛna d iḥbiben-is, wid itteklen fell-as, akken ixeddem Sidna Ibrahim, win imɛacren d Ṛebbi, armi ikucef-as lesrar-is, imla-yas abrid deg-s ara yeddu seg wass ɣer wass. Ibrahim yufan lbaraka ɛla xaṭer idewɛa-yas i Ṛebbi, ixeddem lebɣi-ines s lekmal. Ɣas nemferreq, kra deg-neɣ nella d inselmen, kra d imasiḥiyen, tudert d tikli n Sidna Ibrahim sɛant lmeɛna fell-aɣ akk, imi nella irkul d lmumnin n Ṛebbi. Sidna Ibrahim ilul-d deg lǧens iɛebden lesnam, lameɛna uqbel i d-ilul, Ṛebbi ixtar-it ad ikemmel lebɣi-ines. Isiwel-as ad iffeɣ si gar lǧens lkufar, iwakken ara yili d lsas ɣef ara bnun lmumnin n wass-a. Ṛebbi iḍher-as i Ibrahim akken ibedd weḥd-s deg lexla yiwen wass, yenna-yas: "Ruḥ si tmurt-ik, si taxrubt-ik d uxxam n baba-k, ɣer tmurt ara k-mleɣ. Ad uqmeɣ yis-k lǧens ameqqran, ad ak-barkeɣ, ad rreɣ isem-ik mechur, ad tiliḍ d lbaraka. Ad barkeɣ wid i k-ibarken, ad neɛleɣ wid i k-ineɛlen. Deg-k ad ttubarkent akk tixrubin n lqaɛa, ɛla xaṭer Sara, tmeṭṭut-ik, ad ak-d-tarew yiwen uqcic. Ad tebteɣ ccarika n dayem yid-s d dderya-s deffir-s." Ataya ihi lameṛ n Ṛebbi amezwaru i d-yumer i Ibrahim d nekkni i llan deffir-s. Iqqar-aɣ-d: "Ur ttḥamilet ara ddunit, wala leḥwayeǧ yellan deg ddunit. Leḥwayeǧ n ddunit izemren ad uɣalen fell-aɣ am lesnam, ay nɛebbed akteṛ ay nɛebbed Ṛebbi." Acu-tent leḥwayeǧ-nni? Amezwaru, idrimen. Ittwakteb: "Lmaḥiba idrimen d aẓar mkul cceṛ." Lḥaǧa nniḍen i ɛebbden at ddunit d iman-nsen. Ttzuxxun, sseɛlayen iman-nsen nnig watmaten-nsen. Lecɣel n pulitik, acḥal d abrid, iswexxer Ṛebbi seg yixemmimen n bunadem i t-iɛebden. Ɣef wayagi i d-iqqar Ṛebbi: "Ma iḥemmel walbeɛḍ ddunit, lmaḥiba Ṛebbi ur telli ara deg-s. Ddunit tettɛedday, ula d ccehwat-is. Lameɛna win ixeddmen lebɣi Ṛebbi, izdeɣ i dayem." Daymi i d-yenna Ṛebbi i Sidna Ibrahim, iqqar-aɣ-d i nekkni: "Ma nettqellib lbaraka-ines, ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, ur ttnalet ara ayen yumsen. Dɣa ad ken-qebleɣ, ad iliɣ d baba-twen, ad tilim d arraw-iw d yessi," i d-yenna Ṛebbi Uzmir. Ṛebbi isiwel-as i Ibrahim ad itbeɛ abrid iweɛṛen, anida yufa iman-is acḥal d abrid deg lweḥc. Lameɛna Ibrahim, mi yefhem ad yaf lbaraka deg ubrid-nni, mačči kan iman-is, lameɛna irkul tixrubin n lqaɛa, yuɣ awal Ṛebbi s lekmal. Ɛni tella lbaraka-nni fell-aɣ ula d ass-agi? Anɛam, alaxaṭer mi s-yenna Ṛebbi i Ibrahim belli seg dderya-s ad ttubarkent irkul tixrubin n lqaɛa, ihḍer ɣef tisin n Lmasiḥ, i d-yusan sɣur Ṛebbi, i d-ilulen si dderya n Ibrahim, iwakken ad ifdu wat ddunit, ad ten-ifru nutni ilan d imednuben s Ṛebbi ilan d aḥeqqi. Akken i d-yaxtar Ṛebbi Sidna Ibrahim, i d-isiwel kra deg-wen dinna deg tmurt n Leqbayel, d timura n ɛla berra. Alaxaṭer deg lǧens-nwen llan wid i d-ixtar Ṛebbi zik ad cebbun ɣer ṣṣifa n Lmasiḥ. Yerna wid yekteb zik isawal-iken diɣen. Ma tqeblem asiwel-is, ad ken-iḥseb d iḥeqqiyen, ad ken-iḥmed. Sidna Ibrahim ittwaḥseb d aḥeqqi s laman. Mi t-isiwel Ṛebbi, iffeɣ ulama ur issin sani ara iṛuḥ, lameɛna yuɣal izdeɣ deg tmurt i s-iweɛɛed Ṛebbi, alaxaṭer Ṛebbi d ṣṣadeq. Ayen i aɣ-iweɛɛed deg wawal-is, ad t-id-ikemmel ɣur-neɣ. Akken yufa Sidna Ibrahim. Ṛebbi yellan d ṣṣadeq d aḥeqqi, iqqar-aɣ-d: Ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen ala ɣer Sidna Ɛisa, imi ur yelli ara yiwen isem nniḍen i d-ittunefken deg ddunit swayes nezmer ad nettusellek. Ɣur-s, ɣer Sidna Ɛisa, tella lbaraka n laxert. Ur nessin ara anwa yettḥessisen i nnuba-agi iḍ-agi, ara yessiwel Ṛebbi ad yeffeɣ si lǧens-is, seg uxxam n baba-s, ad yetbeɛ abrid ara as-imel Ṛebbi. Isnet deg ubrid-nni ɣas iwɛer, tella lbaraka. Ihi ma teslam i ṣṣut Ṛebbi i ken-issiwlen iḍ-agi, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Ṛebbi mi d-issiwel Sidna Ibṛahim ad t-itbeɛ s lekmal s laman, issiwel-it weḥd-s. Ma yessiwel-iken Ṛebbi ad teffɣem si gar wid i ken-d-izzin, ad tafem iman-nwen acḥal d abrid di lweḥc weḥd-nwen, imi ur tellam ara am wiyaḍ, ur txeddmem ara am nutni. Akka Sidna Ɛisa, mi d-yusa ɣer ddunit, ad ixdem lebɣi n Baba-s, ad aɣ-imel lmaḥiba-s, ad aɣ-d-yawi leslak. Netta diɣen ur yelli ara am medden nniḍen, lameɛna yenna diɣen s teḥqiq, ur lliɣ ara weḥd-i, lameɛna Baba i yi-d-iceyyɛen yella yid-i. Akken ara tafem ula d kunwi, ma tqeblem asiwel Ṛebbi, ad tferqem iman-nwen ɣef wid i ken-d-izzin. Ṛebbi ur ken-ittaǧǧa ara. Yenna-d Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, usiɣ-d ad uqmeɣ lefreq gar bunadem d baba-s, gar yelli-s d yemma-s, gar tislit-is d temɣart-is. Win iḥemmlen baba-s neɣ yemma-s akter-iw, ur yuklal ara. Win iḥemmlen mmi-s neɣ yelli-s akter-iw, ur yuklal ara. Ibṛahim yufa lbaraka deg ubrid iweɛṛen i s-imla Ṛebbi, yerna yuɣal d lbaraka i leǧnas irkul lqaɛa, alaxaṭer yuɣ awal Ṛebbi s laman. Akkenni, yenna-d Sidna Ɛisa i wid iqeblen asiwel-is, ur illi ḥedd iǧǧan f ddemma-w, la akk f ddemma n Inǧil, axxam-is, neɣ atmaten-is, neɣ isetma-s, neɣ baba-s, neɣ yemma-s, neɣ arraw-is, neɣ igran-is, ur nqebbel ara ad t-tif 100 tura di lweqt-agi, ixxamen, atmaten, tisetmatin, timmatin, arrac d igran, lameɛna s uqehher, yerna di lqurn ara d-yasen d tudert n dayem. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ɣer Inǧil-ik ad ɛandeɣ, deg-s abrid ad t-afeɣ, dayem ad k-ḥemdeɣ. Ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, yid-k ad dduɣ lweɛrat, yid-k deg lxirat, ula deg leḥcmat. Ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Acu ɣef Ibṛahim ittwassen, ittukaber ar ass-agi? Acu ɣef yesɛa isem imechuren Xalil Allah? Lǧawab ittwaf deg yiwen wawal, ṭṭaɛa. Yuɣal, yuɣ awal Ṛebbi s lekmal, dɣa yufa lbaraka i iman-is, yuɣal d lbaraka i wiyaḍ. Idda di lemɛacra d Ṛebbi, yessen-it, yeḥfeḍ amek ara t-iɛaǧeb, acu ara t-isḥeznen. Ɛni yella win ineǧmen ad yuɣal d aḥbib Ṛebbi ass-agi? Acu ɣef ulac wiyaḍ am Sidna Ibṛahim? Imken alaxaṭer deg lǧil-agi ulac wid iḥemmlen Ṛebbi akken i t-iḥemmel netta s wul-is irkul, s terwiḥt-is irkul, s uxemmem-is irkul. Mkul yiwen, lweqt-agi, ittqellib nnfeɛ iman-is, ma yufa deg Ṛebbi kra ara irnun fell-as lbaraka, swaswa, ma ulac dayen. Ɛni mačči akka? Lukan Ibṛahim ixemmem kan ɣef nnfeɛ-ines la akked rrbeḥ n ddunit, lukan ur yuɣ ara awal Ṛebbi, ur yeǧǧi ara kullec i wakken ara t-itbeɛ, tili ur nesli wara fell-as deg wass-nni, ur nerbeḥ ara ɣef ṭṭaɛa-ines ass-agi. Lameɛna Ibṛahim ibɣa akteṛ kullec ad iɛjeb i Ṛebbi, imi iḥemmel-it s wayen akk yellan deg-s, iqbel asiwel Ṛebbi, iffeɣ deg uxxam n baba-s s laman, ulama ur issin sani ara t-yawi Ṛebbi. Dɣa, akken i t-irafeq deg ubrid n laman, Ṛebbi isseǧhed-it, ifka-yas diɣen lbarakat nniḍen, tmurt izegzawen anida teṭṭuqqet ṛṛbiɛa iqḍaren-is. Ifka-yas dderya am itran igenni, seg yeffeɣ Lmasiḥ, yellan d ameslak n wid i t-iqeblen ar ass-agi. Aytmaten d yessetma, iḍ-agi Ṛebbi yessiwel-iken mkul yiwen akken yessiwel Ibṛahim, iqqar-awen: "Ffɣet si gar wid i ken-d-izzin, itebɛen ccehwat n wulawen-nsen, ittqelliben cci d rrbeḥ n ddunit, wid itebɛen ṭṭlam n ssḥur d lbaṭel nniḍen." Iqqar-awen: "Ffɣet ɣer tafat-iw." Mi ara d-icerreq yiṭij, itran xfun, ur ttbanen ara. Dderya n Ibṛahim, ɣas ṭuqqten am itran, lenbiya, ɣas mechuriten, ur ttbanen ara zdat tafat imellulen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilan am yiṭij ur nxessi wara maḍi. Lmasiḥ d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Ulamma lenbiya irkul am Sidna Ibṛahim, ǧǧan-aɣ-d lmital lɛali mmuten. Lmasiḥ yenna-d: "Uqbel ara d-ilal Ibṛahim, lliɣ nekkini. Aql-iyi ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut d tamezduɣt n lmeggtin." Kunwi ileḥḥun ɣer igenni, xettret ɣer Sidna Ɛisa, ad ken-irafeq deg ubrid lɛali, xettret ɣer Sidna Ɛisa, xettret ɣer Sidna Ɛisa, xettret ɣer Sidna Ɛisa, am iḍ am ass, tteklet fell-as, xettret ɣer Sidna Ɛisa. Aytmaten d yessetma, iḍ-agi Ṛebbi yebɣa ad wen-imager mkul yiwen weḥd-s akken ixdem zik i Sidna Ibṛahim. Isiwel-as mkul yiwen weḥd-s akken ixdem i Sidna Ibṛahim. Iqqar-ak, iqqar-am diɣen: "Ma tuɣeḍ awal-iw, ad ak-barkeɣ, ad k-rreɣ lbaraka." Ad tqeblem asiwel-ines, neɣ ad tetbeɛem ṛṛay-nwen? Ulac abrid alemmas. Deg ubrid n ṭṭaɛa ara tafem leslak d lbaraka, d tudert n dayem. A Sidi Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas n lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Sfulen yimdanen, deg uɛdaw sellek-iten, ḥkem deg wulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben. Sekcem-iten ubrid lɛali, ad awḍen ɣer igenni, ɛfu-yasen ddnub merra, ɣef udem n Sidna Ɛisa. Ncedha lexbar n wid i aɣ-iketben zik, di lweqt mi tebda nnuba deg lexbar n lxir, qrib 8 iseggasen iɛeddan. Ketbet-aɣ-d, ncedha-ken. Wissen ma llan kra deg-wen iḥefḍen tanglizit deg likul? Ma tebɣam, nezmer ad awen-nceggeɛ tektabt s tanglizit. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ, ma tebɣam ad aɣ-tketbem. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset azekka tameddit i nnuba nniḍen s taqbaylit i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa, ibɣan ad t-tebɛen s wul. Ula d wid ur nettamen ara yis, ḥassiset ad tfehmem acu ɣef nettkel fell-as. Azekka tameddit ihi ɣef lweqt-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Beslama, a wen-ibarek Rebbi.